Ihuthononku ale Jesus, ale Tuhan, ai malua jala taruli au dung hupajonok tu lambungmi. Nang di gok hinauli dohot angka bungabunga i, ndang na boi be ganggu au tahe. Ho nama hupillit dalanmi. Alani togihon au Tuhan, patuduhon dalanmi tu au, unang be pasombu lilu au, sai togu au jonok tu Ho. Nang di gok hinauli dohot angka bungabunga i, ndang na boi be ganggu au tahe. Ho nama hupillit dalanki. Alani togihon au Tuhan, patuduhon ma dalanmi tu au, unang be pasombu lilu au, sai togu au jonok tu Ho. Alani togihon au Tuhan, patuduhon ma dalanmi tu au, unang be, unang be pasombu lilu au, sai togu au jonok tu Ho. Unang be pasombu lilu au, sai togu au jonok tu Ho. Ho do naeng ihuthononku, ale Jesus, ale Tuhan, ai malua jala taruli au dung hupajonok tu lambungmi. Nang di gok hinauli dohot angka bungabunga i, ndang na boi be ganggu au tahe. Ho nama hupillit dalanmi. Alani togihon Tangihon au Tuhan, patuduhon jalanmi tu au, unang be pasombu lilu au, sai togu au jonok tu Ho. Nang disan gok hinauli dohot angka bungabunga i. Ndang na boi be ganggu au tahe, hona ma hupillit dalanki. Alani togihon au Tuhan, patuduhon ma jalanmi tu au, unang be pasombu lilu au, sai togu au jonok tu Ho. Alani togihon au Tuhan, patuduhon ma jalanmi tu au, unang be, unang be pasombu lilu au, sai togu au jonok tu Ho. Unang be pasombu lilu au, sai togu au jonok tu Ho. Ho do naeng ihuthononku, ale Jesus, ale Tuhan, ai malua jala taruli au dung hupajonok tu lambungmi. Nang disan gok hinauli dohot angka bungabunga i, ndang na boi be ganggu au tahe, hona ma hupillit dalanmi. Alani togihon au Tuhan, patuduhon jalanmi tu au, unang be pasombu lilu au, sai togu au jonok tu Ho. Nang disan gok hinauli dohot angka bungabunga. Patuduhon ma dalanmi tu ahu. Unang be, unang be pasombu lilu ahu, sai togu ahu jonok tu Ho. Unang be pasombu lilu ahu, sai togu ahu jonok tu Ho. Ho do naeng ihuthononku, ale Jesus, ale Tuhan, ai malua jala taruli ahu dung hupajonok tu lambungmi. Nang disan gok hinauli dohot angka bungabunga i, ndang na boi be ganggu ahu tahe. Ho nama hupillit dalanmi. Alani togihon ahu Tuhan, patuduhon dalanmi tu ahu. Unang be pasombu lilu ahu, sai togu ahu jonok tu Ho. Nang disan gok hinauli dohot angka bungabunga i, ndang na boi be ganggu ahu tahe. Ho nama hupillit dalanki. Alani togihon ahu Tuhan, patuduhon ma dalanmi tu ahu. Unang be pasombu lilu ahu, sai togu ahu jonok tu Ho. Alani togihon ahu Tuhan, patuduhon ma dalanmi tu ahu. Unang be, unang be pasombu lilu ahu, sai togu ahu jonok tu Ho. Unang be pasombu lilu ahu, sai togu ahu jonok tu Ho. ale Jesus, ale Tuhan, ai malua jala taruli au, dung hupajonok tu lambungmi. Nang desa gok hinauli dohot angka bunga-bunga i, ndang na boi be ganggu au tahe. Ho nama hupillit dalanmi. Alani togihon au Tuhan, patuduhon dalanmi tu au, unang be pasombu lilu au, sai togu au jonok tu Ho. Nang desa gok hinauli dohot angka bunga-bunga i, ndang na boi be ganggu au tahe. Ho nama hupillit dalanki. Alani togihon au Tuhan, patuduhon ma dalanmi tu au, unang be pasombu lilu au, sai togu au jonok tu Ho. Alani togihon au Tuhan, patuduhon ma dalanmi tu au, unang be, unang be pasombu lilu au, sai togu au jonok tu Ho. Unang be pasombu lilu au, sai togu au jonok tu Ho. Ho do naeng ihuthononku, ale Jesus, ale Tuhan, ai malua jala taruli au, dung hupajonok tu lambungmi. Nang desa gok hinauli dohot angka bunga-bunga i, ndang na boi be ganggu au tahe. Ho nama hupillit dalanmi. Alani togihon au Tuhan, patuduhon Dalanmi tu ahu, unang be pasombu lilu ahu, sai togu ahu jonok tu Ho. Marhitehite goar ni Debata Ama, dohot goar ni Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot goar ni Tondi Porbadia na tumompa langit dohot tano on. Amen. Sai ingot ma ale Jahowa angka denggan ni basam dohot asi ni roham. Ai sian na robi do angka i, asa unang marsuraksurak angka musungku mida ahu. Ale Debatangku, marhaposan tu Ho do ahu. Sai unang paila ahu. Haleluya. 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 Martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata Amanami na di banua ginjang, parasi roha na sumurung, na mandok mauliate ma hami tu Ho sian nasa rohanami, ala dilehon Ho Anakmu na sasada i tu hamatean humongkop hami, asa unang mago na porsea di Ibana, alai asa hangoluan na saleleng ni lelengna di nasida. Tatap ma hami ale Amanami na di bagasan Anakmu Jesus Kristus, na gabe habadiaon dohot hatigoran di hami. Sai sesa ma dosanami saluhut ala ni pelean na sun denggan, na pinelehonna i humongkop hami. Sai paeleng ma pinggolmu tu tangiangnami, jala asi ma roham di hami marhitehite Anakmu, Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Hundul ma hamu. Marende hita sian Buku Ende nomor 216 ayat 2. Tangihon hamu ma patik ni Debata di minggunta sadari on, i ma di Minggu Reminiscere, i ma patik parjolo sahat tu patik paopathon. Patik parjolo. Ahu do Jahowa Debatam, ninna Debatanta, ndang jadi marangkup Ahu bahenonmu Debatam. Patik paduahon. Ndang jadi ganaonmu jala ndang jadi sumanonmu manang aha na di banua ginjang dohot na di banua tonga on ro di bagasan aek na di toru ni tano, ianggo tung gabe sisombaon manang sioloan. Patik patoluhon, ndang jadi dohonon goar ni Debata, ianggo so ture dalanna, ai hona uhum na do sogot angka na marsineang di goarna. Patik paopathon, ingot hamu ma pabadiahon ari Minggu i, di na onom ari ma ula hamu nasa siulaonmu, alai anggo ari papituhon i, ari paradianan ni Jahowa Debatam do i. Ndang jadi ho mangula anggo di na sadari i, manang anakmu pe manang borum, manang naposom lahilahi manang naposom boruboru, ro di pinahanmu, ro di ni isi ni huta ni halak pe na mangibati hutam. Ai di na onom ari do ditompa Debata langit dohot laut dohot nasa isina. Dung i maradian do Ibana di ari papituhon i. Dibahen i do umbahen na dipasupasu Debata Jahowa ari na pinaradiananna i, jala diparbadiai. I do sahatna. Antong rap mangido gogo ma hita sian Tuhan Debata Amanta i. Ale Tuhan Debata, sai pargogoi ma hami mangulahon na hombar tu patikmi. Amen. Tapuji Tuhanta sian Ende nomor 161, ayat 1 dohot ayat 2. Tatopoti ma dosanta tu adopan ni Debata, martangiang ma hita. Ale Amanami jala Debatanami na di banua ginjang, pargogo na so hatudosan, pardenggan basa do Ho, jala ro di saleleng ni lelengna do asi ni roham. Sai marpamuati ma roham di hajahatonnami, jala sai unang be ingot angka dosanami. Ai jotjot do hami mardosa maradophon Ho, jala jotjot do husungguli hami rimasmu marhite sian pangalaosionnami i di hatam. Ale Tuhan Jahowa, sai unang paingotingot pangalaosionnami. Unang alang asi ni roham, sai urupi ma hami. Ho ale Tuhan Debata hatuaonnami, palua hami, jala sesa dosanami, ala ni Anakmu Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Laos tabege ma bagabaga ni Debata taringot tu hasesaan ni dosanta. Adong do di hita sintua ni malim na songon i, na hundul di siamun ni habangsa hatongamon di banua ginjang. Dibahen i tarbahen ibana do pangoluhon ro di ujungna angka na sandok ro tu Debata marhitehite ibana. Na mangolu do ibana tongtong asa ditangiangkon nasida. Hasangapon ma di Debata na di ginjang. Amen. Ende puji-pujian sian Koor Ina Naomi. Huria ni Tuhanta na hinaholongan, nuaeng sahat ma hita tu renungan situasional, tapaihutihut ma. Hamu angka dongan sahaporseaon, molo tapaihutihut do pardalanan ni hurianta di taon na salpu i, godang ma tongon na binahen ni Debata laho marmudumudu pardalanan ni hurianta, nang pe ingkon bolusanta do pangontak ni pandemi Covid-19. Tahalashon do na marsibetabetaan jala marsiurupan do masyarakat dohot pamarenta laho mamutus mata rantai ni Covid-19 i. Nuaeng masuk ma hita tu hasomalan na imbaru, i ma mangula dohot mangolu di bagasan hajamoton na tutu, ala di tongatonganta dope Covid-19 i. Antong hamu angka dongan, tapangasahon ma Ibana di sandok pardalanan ni ngolunta. Simaroham ale Tuhan, urupi ma hami marhite Tondimi. Ale Debata, Debata do na mapaborhathon hita sude di ulaonta di taon 2022 on. Alani unang mabiar hita, ala didok Debata do, Ahu do parjolo jala parpudi, bonana jala ujungna, lehononku ma tu na mauas sian mual aek hangoluan i, so pola tuhoron. Tarjou do hita ganup ruas ni HKBP di bagasan taon 2022 on, asa sada di bagasan holongna, saroha, sapingkiron, laho patulushon program kesehatian naung ditotophon induk ni hurianta, songon tema, sehati sepikir dalam satu kasih, satu jiwa, dan satu tujuan. Dohot subtema mewujudkan kesehatian dan kesetiakawanan bagi gereja, masyarakat, dan bangsa. Saroha do hurianta laho papunguhon na ringkot laho manelesehon utangta tu dana pensiun HKBP. Mauliate ma ala nunga berobah be dana pensiun HKBP sian program pensiun manfaat pasti tu program pensiun iuran pasti. Asi ma roham ale Tuhan, urupi hami marhitehite Tondimi. Di taon kesehatian on dipangido hita asa tapaimbaru, tapabagas dohot tapatogu haporseaonta, tarlumobi ma hasadaon ni rohanta laho patulushon program ni hurianta. Satahi saoloan di angka parsaoran di keluarga, huria nang masyarakat, rap marsiurupan di angka na hurang, saroha sapingkiran, marsibasabasa di ulaon parasinirohaon, marsitutu di ulaon partondion. Ale Jahowa, Ho do Debatangku, sai urupi ma hami mangulahon lomo ni rohami. Saroha sapingkiran ma hita patupa i dohot ulaonta na asing, songon huria nang di bagasan ngolunta marsadasada di bagasan taon 2022 on, laho pasauthon transformasi di HKBP, asa gabe pasupasu hurianta di portibi on. Jahowa do situngkol sude angka na naeng tinggang, jala sipahehe sude angka na tungki marroha. Jahowa pangurupi di siulaonmi. Dilehon pos ni roha di ganup tingki i, nang pe sipata ganggu haporseaon i. Jamothon tongtong hamu manjaga ngolumi. Hata ni Debata na gabe epistel di minggunta sadari on, i ma na tarsurat di Pilippi bindu 3, mamungka ma sian ayat 17 sahat ro di ayat 21. Rap situtu ahu ma hamu ale angka dongan, jala pamanat hamu ma angka na marparange songon hami sitiruonmuna. Ai songon naung jotjot hudok tu hamu, jala anggo nuaeng mardongan ilu huhudok. Torop do marpangalaho, gabe musu ni silang ni Kristus. Hamagoan do ujung nasida, Butuha nasida do di pardebata, sihailahononna dihasangaphon, angka na di tano on diparrohahon. Ai di banua ginjang do sambulonta, sian i do tapaima sipangolu hita, Tuhan Jesus Kristus i. Paubaonna do dagingta na lea on, gabe doshon dagingna na sangap i. Hombar tu hagogoonna i, ai tarpatunduksa do saluhutna tu Ibana. I do sahatna. Martua do angka na tumangihon hata ni Debata jala na umpeopsa. Amen. Amen. Ende puji-pujian sian koor parompuan. Tapuji Tuhanta sian ende nomor 230. Tahatindangkon ma haporseaonta i, songon na hinatindangkon ni donganta sahaporseaon di sandok portibi on, rap ma hita mandok. Ahu porsea di Debata Jahowa, i do Ama pargogo na so hatudosan, na tumompa langit dohot tano. Ahu porsea di Jesus Kristus, Anak ni Debata Jahowa na sasada i, i ma na tinubuhon ni si Maria, na gabegabean sian Tondi Porbadia, andorang so habubuhan. I do Tuhanta, na tumaon na bernit di panguhuman ni si Latus, na mate tarpajal do Ibana di hau pinarsilang, na tuat tu banua toru dung ditanom, na mulak mangolu di ari patoluhon, na manaek tu surgo, laho hundul di siamun ni Debata Jahowa, Amana i pargogo na so hatudosan i. Disi ma Ibana paimulak sogot tano on, manguhumi halak na mangolu dohot na mate. Ahu porsea di Tondi Porbadia, jala adong sada huria na badia, huria hatopan ni halak Kristen angka na badia, dohot di hasesaan ni dosa, dohot di hata i na mandok, mulak mangolu do sogot daging halak naung mate, dohot di hangoluan na so ra suda. Amen. Ende pujipujian sian Kor Ama Ebenezer. Tabege ma tingting di minggunta sadari on. Warta Jemaat tanggal 13 Maret 2022. Pertama, topik minggu, marguru tu lomo ni roha ni Debata, berserah kepada rencana Tuhan. Yang pertama, nama minggu. Nama minggu kita hari ini yakni Minggu Reminiscere, yang artinya, "Ingatlah segala rahmat-Mu dan kasih setia-Mu, ya Tuhan." Yang kedua, statistik berita anak lahir. Pada hari Selasa, tanggal 8 Maret 2022, Tuhan menganugerahkan seorang putri kepada keluarga Bapak Sintong H. Hutabarat, ST, MSc, Inang Widiawati L. boru Situmorang, BSc, MSc, alamat Jalan Todopuli 4, STP 5, nomor 10, masuk wilayah diaspora, anak lahir di Rumah Sakit Sentosa, anak dalam keadaan sehat, demikian juga dengan ibunya. Yang kedua, pada hari Selasa tanggal 8 Maret 2022, Tuhan menganugerahkan seorang putri kepada keluarga Bapak Torang STH Sidabutar, SE, dan Ibu Dian Artauli boru Pangaribuan, SH, MH, alamat Jalan Vinsa Cross nomor 36, Barombong, masuk wilayah Galilea, anak lahir di Rumah Sakit Sentosa, anak dalam keadaan sehat, demikian juga dengan ibunya. Yang ketiga, pada hari Rabu tanggal 9 Maret 2022, Tuhan menganugerahkan seorang putri kepada keluarga Bapak Daniel J. Sianipar, Ibu Novi Gerniawati, alamat Villa Park, Blok B4, nomor 14, Barombong, masuk wilayah Galilea, anak lahir di Rumah Sakit Siloam, anak dalam keadaan sehat, demikian juga dengan ibunya. Tuhan Yesus memberkati anak dan orang tuanya. Yang kelima, Dewan Diakonia. Gerakan 2.000 rupiah untuk Diakonia Sosial HKBP Makassar. Yang keenam, dana pensiun, gerakan 1.000 rupiah untuk dana pensiun HKBP. Yang ketujuh, kesekretariatan A, persembahan. Pada hari Minggu tanggal 13 Maret 2022 hari ini, kita menghantarkan persembahan ke depan altar untuk panitia tahun kesehatian. Marilah kita memberikannya dengan sukacita. D, program kerja seksi dan anggaran 2022. Sesuai program kerja huria tentang pelean bulangan, dengan ini dihimbau kepada semua jemaat agar membayar secara rutin setiap bulannya pelean bulanan dan dimohon untuk mengisi di kartu pelean bulanan yang sudah disediakan melalui sintua wilayah masing-masing. Tuhan Yesus memberkati. Yang kedelapan, ibadah kebaktian wilayah hari Selasa tanggal 15 Maret 2022 di wilayah Galilea, di rumah keluarga Sintua RD Silalahi, Inang boru Marpaung, bertempat di gedung Sekolah Minggu. Wilayah Korintus, Rabu tanggal 16 Maret 2022 di rumah keluarga Nyonya Doktorandus SH Nainggolan, AS boru Panjaitan, bertempat di gedung Sekolah Minggu, masuk masing-masing pukul 19.30 WITA. Yang kesembilan, pengumuman. A1, wajib memenuhi protokol kesehatan. Sehubungan dengan pandemi virus COVID-19, dihimbau kita tetap diwajibkan untuk mematuhi protokol kesehatan dengan cara 3M. A2, petugas pengumpul persembahan. Untuk tetap mematuhi protokol kesehatan pada saat pengumpulan persembahan, dengan ini disampaikan mulai Minggu 20 Maret 2022, petugas pengumpul persembahan di ibadah bahasa Batak menjadi empat orang, di setiap gang atau lorong ada petugas. A3, pelantikan seksi-seksi panitia tahun kesehatian dan pos pelayanan Goa. Pada hari ini, Minggu tanggal 13 Maret 2022, setelah persembahan kedua, gereja kita akan melaksanakan acara sebagai berikut. Pelantikan seksi, subseksi pada Dewan Koinonia, Diakonia, dan Marturia, tim tanggap bencana, dan tambahan anggota badan audit. Yang kedua, pelantikan panitia tahun kesehatian. Yang ketiga, launching tahun kesehatian. Setelah pelantikan panitia tahun kesehatian, ketua umum panitia akan menyampaikan kata sambutan. Kiranya Tuhan memberkati segala rencana kita hingga dapat terlaksana dengan baik. Jemaat yang sakit, mohon dukungan doa bagi warga jemaat HKBP Makassar yang sedang menderita sakit. Yang pertama, Nyonya Insinyur M. Simatupang, K.R. boru Simanjuntak. Yang kedua, Nyonya Sintua B. Banjarnahor, J.G. boru Manullang. Ketiga, Parulian boru Pasaribu. Empat, Nyonya C.J. Sipayung, E. boru Napitupulu. Kelima, Sintua Doktorandus M. Sinaga, M.B.A. Enam, Nyonya Manurung boru Sinurat. Tujuh, Sintua P.R.M. Sinaga. Delapan, A.H. Manurung. Sembilan, Nyonya W. Naibaho, K.R. boru Pasaribu. Ke-10, A. Siregar. 11, Nyonya Sitanggang, N. boru Hutabarat. Ke-12, Nyonya C. Situmorang, M. boru Sinaga. 13, Nyonya Sintua Kagultom, C.H. boru Pardede. 14, Risna boru Sitorus. 15, Nyonya M.P. Silitonga, F. boru Samosir. Ke-16, Nyonya Sintua T. Saragi, N. boru Panjaitan. 17, Nyonya Sintua G. Simatupang, D. boru Siregar. Ke-18, M.P. Sibarani. Ke-19, Nyonya R.B. Sinaga, S.K. boru Silaban. Ke-20, Insinyur M. Simatupang. 21, Nyonya P. Simamora, J.E. boru Nainggolan. Ke-22, Nyonya R. Simanjuntak boru Sinurat. Kiranya Tuhan Yesus memberikan kesembuhan bagi jemaat kita yang di dalam keadaan sakit. Bagi jemaat dan keluarga yang sakit agar memberitahukan kepada sekretaris gereja. Yang C, jemaat yang berulang tahun, daftar jemaat yang akan berulang tahun dari tanggal 14 sampai dengan 20 Maret 2022. Untuk ulang tahun kelahiran remaja dan dewasa sebanyak 21 orang, ulang tahun anak sekolah minggu ada dua orang, ulang tahun pernikahan ada dua keluarga. Seluruh majelis dan jemaat HKBP Makassar mengucapkan selamat ulang tahun kelahiran dan ulang tahun pernikahan. Tuhan Yesus memberkati seluruh jemaatnya. Jadwal pemakaian sopo talenta yang pertama tanggal 20 Maret 2022, Punguan Parna. Warta keuangan, saldo kas per tanggal 12 Maret 2022, Huria Pembangunan Khusus Naboho dan Pusat dengan jumlah total 590.894.405 rupiah. Kita juga dapat melihat laporan keuangan bulan Februari tahun 2022 dan laporan transaksi dari bank ataupun rekening koran, kita dapat melihatnya di dalam warta yang ada pada kita masing-masing. Dan jadwal kegiatan tanggal 13 sampai 19 Maret 2022. Kami mohonkan untuk warta kita masing-masing agar dapat dibawa kembali sebagai acuan pelayanan kita di tengah-tengah gereja kita. Untuk ini, demikianlah warta jemaat kita pada hari ini. Tuhan Yesus memberkati. Tapuji Tuhanta, laos dison ma tapasahat peleanta. Saluhutna ngolungki, rohana. Na sumurung sian saluhutna roha, i ma mangarajai ateate dohot pingkiranmuna di bagasan Kristus Jesus Tuhanta i. Amen. Horas ma angka amang, angka inang. Hata ni Debata na naeng taripar tu hita di minggunta sadari on, di Minggu Reminiscere, tarsurat sian 1 Musa 15 ayat 1 sahat tu ayat 6, manang Kejadian 15 ayat 1 sampai ayat 6, songon on ma hata ni Debata. Dung salpu angka jamita ondeng, ro ma hata ni Jahowa tu si Abram marhitehite alatan, ninna ma: Unang ho mabiar ale Abram, Ahu do lombulombum, upam mansai balga. Alai ninna si Abram ma: Ue ale Tuhan Jahowa, aha ma lehononmu di ahu? Sai na punu do ahu. Si Elieser na sian Damaskus nama sitean bagashu. Angkup ni ninna si Abram: Di ndang adong pinomparhu dilehon ho, jala ida, anak na sorang di bagasan jabungku nama sitean ahu. Dung i ro ma hata ni Jahowa mandok tu ibana: Ndang ibana manean ho, na ruar sian butuham, ibana manean ho. Dung i ditangihon Tuhan i ibana ruar tu balian jala ninna: Ua tailihon ma dompak langit i, jala bilangi angka bintang, molo habilangan ho angka i. Dung i didok muse tu ibana: Songon i ma pinomparmu sogot. Jadi porsea ma si Abram di Jahowa, gabe hatigoran do i dietong Jahowa. Saya akan bacakan dalam bahasa Indonesia, Kejadian 15 ayat 1 sampai ayat 6. Kemudian datanglah firman Tuhan kepada Abram dalam suatu penglihatan. Janganlah takut, Abram, Akulah perisaimu, upahmu akan sangat besar. Abram menjawab, "Ya Tuhan Allah, apakah yang akan Engkau berikan kepadaku? Karena aku akan meninggal dengan tidak mempunyai anak, dan yang akan mewarisi rumahku ialah Eliezer, orang Damsyik itu." Lalu kata Abram, "Engkau tidak memberikan kepadaku keturunan, sehingga seorang hambaku nanti menjadi ahli warisku." Tetapi datanglah firman Tuhan kepadanya demikian, "Orang itu tidak akan menjadi ahli warismu, melainkan anak kandungmu, dialah yang akan menjadi ahli warismu." Abram keluar serta berfirman. Lalu Tuhan membawa Abram keluar serta berfirman, "Coba lihat ke langit, hitunglah bintang-bintang, jika engkau dapat menghitungnya." Maka firman-Nya kepadanya, "Demikianlah banyaknya nanti keturunanmu." Lalu percayalah Abram kepada Tuhan, maka Tuhan memperhitungkan hal itu kepadanya sebagai kebenaran. Demikian firman Tuhan. Bapak, Ibu, dan saudara-saudara yang dikasihi Kristus, siapa pun dia yang menamakan dirinya sebagai orang Kristen, orang yang percaya kepada Kristus, tentu dia tahu dan pernah mendengar cerita Abraham atau Abram yang kita baca pada hari ini. Karena dialah bapak orang percaya, ompu ni na porsea. Bapak orang percaya, Karena dia dibenarkan karena iman, dia dibenarkan karena kepercayaannya kepada Allah. Dia tidak pernah ragu, dia tetap taat dan setia akan firman Tuhan di dalam hidupnya. Allah memanggil dia keluar dari Ur Kasdim, ke tanah yang Tuhan tunjukkan kepadanya. Dia berangkat, biarpun dia tidak tahu apa yang harus dia dapati di tempat yang baru, apa yang harus dia miliki di tempat yang baru. Ternyata dia mau berangkat, meninggalkan sanak keluarganya, meninggalkan harta bendanya, meninggalkan rumahnya, hanya bermodalkan iman dan kepercayaan. Karena iman dan kepercayaan Abram begitu luar biasa, apa pun yang dia kerjakan, apa pun yang dia lakukan, Tuhan selalu merestui, bahkan Tuhan mau menyertai dan melindungi dia. Sehingga ke mana pun dia berangkat, ke mana pun dia hidup, dia selalu dalam penyertaan Tuhan. Tetapi Bapak, Ibu, dan saudara-saudara yang kekasih di dalam Kristus Yesus, berbeda dalam nats ini, proses yang terjadi di dalam pikiran, di dalam hati, di dalam kehidupan Abram. Sempat dia meragukan janji Tuhan. Sempat dia meragukan apa yang Tuhan janjikan, apa yang Tuhan berikan kepadanya di dalam kehidupannya, bahkan masa depannya. Lupa dia apa rencana Tuhan di dalam masa depan, di dalam kehidupan Abraham. Bapak, Ibu, dan saudara-saudara yang kekasih, ini sekaligus menjadi perenungan bagi kita dalam kehidupan kita sehari-hari dari kehidupan Abraham. Dia mengalami suatu keraguan setelah dia merasa sudah tua. Saya sudah berumur 85 tahun. Saya belum punya keturunan. Saya belum punya anak. Tetapi janji Tuhan ada pada saya. Saya menjadi bangsa besar, keturunan saya akan menjadi bangsa besar. Kapan itu kenyataan? Kapan itu akan terjadi? Kayaknya tidak mungkin lagi. Dia kuatir, dia takut setelah dia semakin tua di dalam hidupnya. Bahkan dia cenderung putus asa. Kita baca dan kita lihat tadi percakapan Abram dengan Allah. Dia sudah merasa putus asa, dia merasa khawatir di dalam masa depannya, di dalam kehidupannya. Bahkan dia tidak berpengharapan lagi bahwa apa yang dijanjikan Allah itu bisa kenyataan di dalam hidupnya, itu bisa kenyataan di dalam keturunannya. Bahkan dia memberi dalih kepada Tuhan, nanti Eliezer menjadi penerus, pewaris hartanya. Mungkin anak yang lahir di tengah rumahnya, anak dari yang lain, bukan anaknya. Itu yang keluar dari hati dan pikiran dan keraguan Abram sendiri. Bapak, Ibu, dan saudara-saudara yang kekasih di dalam Kristus Yesus, sama seperti pengalaman Abram, kita sering khawatir di dalam kehidupan kita. Kita sering putus asa di dalam kehidupan kita. Kita sering tidak berpengharapan di dalam kehidupan kita. Itu sering terjadi karena lupa kita akan janji Allah, meragukan janji Allah di dalam kehidupan kita, meragukan rahmat dan kasih setia Allah di dalam kehidupan kita. Statement yang bisa kita katakan, orang yang meragukan janji Allah, orang yang putus asa akan janji Allah, orang yang tidak berpengharapan akan janji Allah, dia akan sering khawatir di dalam hidupnya. Dia akan sering mengalami keputusasaan di dalam hidupnya. Dia akan sering tidak berpengharapan melihat ke depan di dalam hidupnya. Ini menjadi test case, ujian bagi kita di dalam melihat sampai di mana iman dan kepercayaan kita. Bila kita sering kuatir di dalam hidup kita, berarti kita telah meragukan rahmat Tuhan, kasih setia Tuhan, bahkan meragukan janji Tuhan di dalam kehidupan kita. Karena Tuhan telah berjanji, Abram akan menjadi bangsa besar, dan Tuhan telah berjanji pada kita bahwa kita akan diselamatkan, dan Tuhan akan memelihara kehidupan kita. Kekuatiran harus kita singkirkan dengan mempertebal iman dan kepercayaan kita. Tuhan mengingatkan, Allah mengingatkan Abraham akan janji Allah. Allah menyuruh Abraham untuk melihat bintang di langit. Allah menyuruh dia menghitung. Bila dia mampu menghitung, berarti sebanyak itulah keturunannya. Yang kita baca dalam nats ini bukan janji pertama, tapi sebelumnya pun Allah telah memberitahukan, Allah telah menjanjikan itu kepada Abraham. Hanya karena keraguan dia, sehingga dia lupa akan janji Allah. Bapak, Ibu, dan saudara-saudara yang kekasih di dalam Kristus Yesus, kita orang percaya, keturunan Abraham, karena kita telah diselamatkan, karena kita telah menjadi anak-anak Allah, karena kita adalah anak yang telah diselamatkan, sama seperti Abraham. Dari sana kita dipanggil untuk selalu berserah kepada Dia, berserah kepada Allah, sama seperti topik minggu kita pada hari ini. Mari berserah kepada Tuhan. Tuhan pasti lebih tahu bagaimana masa depan kita. Tuhan pasti lebih tahu mana yang terbaik di dalam kehidupan kita, di masa depan kita, masa depan anak cucu kita. Karena Tuhan yang mengatur segala sesuatu di dalam kehidupan kita, di dalam kehidupan umat manusia. Allah tidak pernah lupa akan janji-Nya. Allah tidak pernah melupakan anak yang telah dipanggil-Nya. Dia akan selalu menjaga, memelihara. Dia akan selalu bersama dengan anak-anak-Nya, anak yang telah dipanggil menjadi pewaris kerajaan sorga. Ini harapan bagi kita, ini menjadi sukacita bagi kita. Karena Allah selalu berjanji akan memberikan yang terbaik di dalam kehidupan kita. Biarpun kita mengalami banyak tantangan, biarpun kita banyak mengalami pergumulan di dalam kehidupan kita. Karena kunci keberhasilan orang percaya setia di dalam imannya, dalam suka dan duka, dia tetap berpengharapan dan berserah kepada Tuhan di dalam hidupnya sehari-hari. Di dalam susah, di dalam duka, dan juga di dalam sukacita, di dalam ketenangan, kita selalu berserah kepada Tuhan. Di sana Tuhan akan bekerja. Di sana Tuhan akan menunjukkan kuasa-Nya di dalam kehidupan kita, bahwa Dia akan memelihara kehidupan kita, memelihara kehidupan orang yang percaya kepada-Nya. Bapak, Ibu, dan saudara-saudara yang kekasih di dalam Kristus Yesus, bisa kita bandingkan begitu luar biasa kuat iman atau kekuatan iman di dalam kehidupan orang percaya. Ada beberapa catatan yang bisa kita lihat untuk membandingkan bagaimana kuatnya iman seseorang melebihi dari kekuatan-kekuatan yang ada di dunia ini sekarang ini. Kalau ada orang yang mengatakan besi yang paling kuat, tetapi besi juga bisa dilebur, bisa dihancurkan. Bila ada mengatakan api yang lebih kuat, Tetapi banyak yang bisa memadamkan api di dunia ini. Bila ada yang mengatakan air yang lebih kuat, karena air bisa memadamkan api, tapi awan juga bisa menyerapnya. Air yang ada di tanah bisa naik ke atas. Dia tidak air yang biasa kita kenal, karena dia berubah menjadi awan. Berarti dia akan berubah. Bila kita katakan awan lebih kuat, angin juga akan mampu untuk menolaknya, menggesernya. Berarti dia tidak akan permanen yang terkuat. Dan dia bahkan bisa terbentur ke bukit-bukit karena dorongan angin. Bila kita katakan bukit yang paling kuat, tetapi manusia bisa menghancurkan bukit. Setinggi apapun sekarang bukit di dunia ini bisa dihancurkan manusia. Berarti itu tidak punya kekuatan. Bila kita katakan manusia yang paling kuat, tetapi hawa nafsu banyak menghancurkan umat manusia. Banyak hawa nafsu yang menghancurkan keberadaan manusia. Itu yang paling susah dan paling parah pada saat ini. Bila nafsu kuat, tentu hanya satu yang bisa mengalahkan, yaitu iman. Hanya iman yang kuat yang bisa mengalahkan hawa nafsu di dunia ini, di dalam kehidupan kita, di dalam pekerjaan kita. Seseorang yang mengandalkan iman, seseorang yang imannya tebal di dalam kehidupannya sehari-hari, dia akan pasti mampu mengalahkan hawa-hawa nafsu yang selalu mengejar kehidupan manusia, keberadaan manusia. Dari sana bisa kita lihat, begitu luar biasa iman yang punya potensi yang luar biasa, melebihi dari potensi yang dipikirkan manusia. Karena dengan iman bisa kita rasakan, tidak ada yang mustahil bagi Tuhan. Itu bisa kita baca dan itu bisa kita terima, itu bisa kita nikmati hanya melalui iman. Orang yang beriman, yang bisa melihat dan merasakan, bahkan menggenggam pernyataan Allah, bahwa karena Allah menyatakan, tidak ada yang mustahil bagi Allah di dalam kehidupan dunia ini, di dalam kehidupan manusia. Bahkan dengan iman, kita akan bertumbuh, bahkan kita akan berbuah di dalam kehidupan kita. Makanya kita katakan dalam ibadah pertanggiangan minggu yang lewat, di dalam berbuat baik harus berangkat dari iman. Itu adalah buah dari iman. Kita berbuat baik bukan untuk selamat, tetapi kita berbuat baik karena kita telah menerima keselamatan di dalam kehidupan kita. Itulah buah-buah iman, sama seperti yang dikatakan dalam Galatia 5 ayat 22, buah-buah Roh. Buah-buah Roh itu adalah buah iman seseorang yang bisa dia andalkan, yang bisa dia gunakan di dalam kehidupan kita sehari-hari. Orang yang beriman, dia akan bertumbuh hidup sesuai dengan kehendak Tuhan. Seseorang yang beriman di dalam kehidupannya, dia akan berbuahkan atau membuahkan kasih di dalam hidupnya. Dia mau mengasihi orang lain. Dia mau mengasihi sesamanya. Orang yang beriman, dia akan berpengharapan, dia akan jauh dari keputusasaan, dia akan jauh dari kekhawatiran. Bapak, Ibu, dan saudara-saudara yang kekasih, memang kekhawatiran itu paling banyak menggerogoti kita, membuat kita sering tidak berbuah di dalam kehidupan kita. Ini pengalaman saya secara khusus dalam keluarga saya. Tadi malam, anak saya yang ketiga meng-SMS kami, "Ayah, saya positif COVID-19, Dan saya dijemput dari Bandung, harus dibawa ke Cimahi. Di sana ada isolasi terpadu. 1 jam begitu luar biasa kekhawatiran saya. Sempat ada pemikiran harus berangkat ke Bandung untuk melihat, karena kita nggak tahu siapa kawannya, bagaimana kondisinya. Itu kekhawatiran. Karena kekhawatiran, pengambilan keputusan tentu berbeda dari buah-buah iman. Selalu mengandalkan pikiran, mengandalkan teknik-teknik duniawi, itu yang selalu kita pikirkan. Setelah merenung beberapa jam, saya SMS dia, "Bagaimana perkembangan?" "Ayah, justru lebih luar biasa saya dibawa ke Cimahi, karena saya dirawat dokter. Saya dikasih makan, dikasih snack setiap saat, dikasih apa yang dibutuhkan, semua obat-obat dikasih." Saya bilang, "Puji Tuhan." Dan saya pun berubah. Saya tersadar bahwa kuasa Tuhan, pemeliharaan Tuhan lebih kuat dan lebih baik dari pemikiran dan pemeliharaan manusia. Bapak, Ibu, dan saudara-saudara, mungkin sama seperti saya, orang-orang yang mungkin terpapar COVID-19, yang gampang sekarang berpindah dari orang lain ke orang-orang baru. Saya pun 2 minggu yang lewat kena terpapar COVID-19. Tapi begitu luar biasa kuasa Tuhan. Itu harus kita rasakan, bukan hanya karena kekuatan kita, bukan karena pikiran kita, bukan karena obat-obat yang kita makan, tetapi kuasa Tuhan yang menguatkan kita, sehingga kita dimampukan melawan segala penyakit dari tubuh kita. Kita dimampukan untuk melihat masa depan, melihat ke depan, bahwa Tuhan akan memberi kekuatan kepada kita di dalam melaksanakan tugas-tugas kita, tanggung jawab kita, termasuk di dalam pelayanan-pelayanan kita. Untuk itu, saudara-saudaraku yang terpapar COVID-19, kuatkan hatimu. Ingat, Tuhan selalu bersama kita. Tuhan akan menguatkan kita. Bapak, Ibu, dan saudara-saudara, hari ini kita akan melakukan pelantikan begitu luar biasa. Harus kita lantik sekitar lebih kurang 200 orang pada saat ini untuk melaksanakan tugas-tugas pelayanan sebagai parhalado di tengah-tengah gereja kita HKBP Makassar ini. Parhalado non partohonan dan parhalado partohonan yang harus mengabdi, yang harus melaksanakan tugas, yang harus melayani sesuai dengan panggilan Tuhan. Melalui nats ini, jaminan bagi kita, jaminan bagi orang percaya, jaminan bagi orang yang mau melakukan tugas pelayanan di tengah-tengah gerejanya. Tuhan akan menguatkan kita. Tuhan akan memberi berkat apa yang kita butuhkan, apa yang kita mintakan kepada Tuhan di dalam kehidupan kita. Karena Tuhan berjanji, Tuhan akan memberi yang terbaik di dalam kehidupan kita. Sama seperti hamba-Nya Abraham. Demikian juga kita di dalam pelayanan kita. Mari bersama-sama, seperti tahun kesehatian, seperti tahun orientasi pada saat ini, kita dipanggil untuk sehati sepikir di dalam melaksanakan tugas pelayanan. Mari bersama-sama berjalan, mari bersama-sama melayani, mari bersama-sama untuk melaksanakan pelayanan di gereja kita. Pasti dengan kebersamaan kita, dengan kesehatian kita, apa pun yang kita rencanakan, apa pun yang akan kita targetkan di tengah-tengah gereja kita, pasti akan membuahkan yang terbaik di tengah-tengah gereja kita HKBP Makassar ini. Demikian juga di dalam program pelayanan kita, pasti akan sukses karena kesehatian kita di dalam Tuhan, karena kebersamaan kita di dalam iman kepada Tuhan, di dalam melaksanakan tugas pelayanan sesuai dengan penugasan Tuhan kepada semua orang percaya, kepada semua orang yang terpanggil di tengah-tengah gereja-Nya. Amin. Mari kita berdoa. Mauliate ma Tuhan dipasahat rohanami di Ho. Ala disungkun di Ho do hami. Asa unang kuatir hami di ngolunami. Asa tongtong marpos ni roha hami songon naposom si Abram, ompu ni na porsea, bapa orang percaya. Tongtong do dipaihutihut Ho ngoluna, nang pe sipata songon na ragu ganggu rohana. Alai gabe boi tulus sangkapMu, huida hami do i di partingkian nuaeng, di tongatonga ni pardalanan ni huria, di tongatonga ni hataM naung marsaringar tongtong di tongatonga ni huriaM. Paboa na so hea dilupahon Ho janjiM, tonaM di angka na porsea dohot di angka na hinaholonganMu. I do pos ni rohanami naeng jumpang i di hami, di sude ruas ni huriaM, di sude angka na jinou jala na pinillitMu di tongatonga ni huriaM. Tarlumobi ma di angka na naeng silantikhon sadari on, di sude pengurus kategorial, seksi-seksi di tongatonga ni huriaM, margogo marhite sian asi ni rohaM, margogo sian pasupasuM na pasahatonMu di angka naung jinouMi. Jala pasupasuonMu ma dohot panitia taon kesehatian na naeng lantikhon sadari on. Asa tong denggan uli mardalan di bagasan taon on, mangarahon hami asa tung tangkas saroha sapingkiran hami, mangarahon hami tu dalan na tongtong boi sada na hombar tu lomo ni rohaM, hombar di pamilliton, hombar di panjouonMi, hombar di haporseaonnami di tongatonga ni huriaM. Pasupasu ma hami, pasupasu nang panitia, pasupasu ma nang sandok ruas ni huriaM dohot parhalado di tongatonga ni huriaM. Debata Amanami, laos di hamauliateon rohanami do pasupasuM di tongatonga ni ruas ni huriaM, i ma di tongatonga ni keluarga Sintong Hutabarat, inangboru Situmorang, Torang Sidabutar, inangboru Pangaribuan, amang Sianipar, dohot inang Gerni Awati, na nipalumehonMu, na nipasahatMu angka ianakhon di tongatonga ni keluarga nasida. Pasupasu ma ianakhon na nibasabasahonMi, pasahatonMu ma nang las ni roha dohot gogo di natorasna, laho marmuduhon dohot laho pagodanggodanghon nasida hombar tu lomo ni rohaM. Laos songon i pasahatonnami do tu Ho nang saluhut ruas ni huriaM, naung jinoum jala silantikhon sadari on, sai pasupasu nasida di keluargana, pasupasu di pangkobasionna, lehononMu nang hahipason dohot gogo na imbaru ganup tingki. Jala laos pasahatonnami do tu Ho nang angka rencana di tongatonga ni huriaM, secara khusus ma Tuhan di ibadah partangiangan wilayah, na naeng siulaonnami di Galilea dohot di Korintus. Ho ma na mamasumasu jala na patulushon, na manungguli saluhut rohanami ruas ni huriaM di wilayahnami masing-masing, asa ro hami marsaor dohot hataM, asa ro hami marsaor dohot dongannami, asa boi rap hami mamuji dohot pasangaphon Ho. Laos songon i Tuhan di bagasan tingki on, pasahatonnami do tu Ho nang saluhut ruas ni huriaM, na di bagasan parsahiton nuaeng, Inang Nyonya Insinyur Simatupang boru Simanjuntak, Nyonya Banjarnahor boru Manullang, Parulian Pasaribu, Nyonya Sipayung boru Napitupulu, Amang Sintua Doktorandus M Sinaga, Nyonya Manurung boru Sinurat, Sintua P R M Sinaga, A H Manurung, Nyonya Naibaho boru Pasaribu, A Siregar, Nyonya Sitanggang boru Hutabarat, Nyonya Situmorang boru Sinaga, Nyonya Gultom boru Pardede, Risna Sitorus, Nyonya Silitonga boru Samosir, Nyonya Saragi boru Panjaitan, Nyonya Simatupang boru Siregar, M P Sibarani, Nyonya Sinaga boru Silaban, Insinyur M Simatupang, Nyonya Simamora boru Nainggolan, Nyonya Simanjuntak boru Sinurat. Tu Ho do nasida pasahatonnami Tuhan, asa jamaonMu ma pamatang nasida, lehononMu gogo dohot hahipason di nasida, jala pasupasuonMu saluhut proses pengobatan na nidalanan nasida, pasupasuonMu nang angka obat na pinangkena, asa tutu boi Tuhan marhahipason nasida, boi marlas ni roha nasida tu joloan ni ari. Alai laos paingot nasida di haporseaonna. Asa tongtong gogo togu haporseaonna maniop Ho, manang songon dia pe na niadopanna, manang songon dia pe na masa di bagasan ngoluna. Debata Amanami, laos songon i tangiangkononnami do tu jolom angka dongannami na marulang tahun di kelahiran di bagasan minggu on. Laos songon i nang dongannami na marulang tahun pernikahan. Ho ma Tuhan na mamasumasu nasida. Ho ma na mangalehon ganjang ni umur di nasida. Ho ma na mangalehon kebahagiaan dohot las ni roha di nasida. Jala tongtong paihutihut pardalanan ni ngolu nasida. Jala sai tongtong ma i mardongan pasupasu mambahen las roha nasida. Jala mambahen nasida lam semangat margogo laho manghamauliatehon i tu jolom, tu joloan ni ari on. Laos songon i pasahatonnami tu Ho nang angka ruas ni huriam na sai dilehon rohana manghamauliatehon di pasupasum na jinalona. Lam tambai Tuhan pasupasu dohot las ni roha di nasida. Tambai angka na hinirim nasida tu joloan ni ari. Jala pasupasuonmu saluhut angka na pinasahat nasida di tongatonga ni huriam. Asa marolopolop jala marlas ni roha huriam di pardalananna di tongatonga ni portibi on. Secara khusus ma Tuhan, pasupasuonmu ma ulaonnami di launching di tahun kesehatan di tahun 2022 on, secara khusus ma i di huriam HKBP Makassar on. Loas ma di na hubuhai hami sadari on. Mardalan ma i hombar tu lomo ni roham, mamboan semangat na imbaru di hami, parsaoran na imbaru, kesehatan na imbaru di tongatonga ni huriam di HKBP Makassar on tu tingki na naeng ro. Sai na pinasada ni asi ni roham ma hami. Molo tung adong marpangkurangi di tongatonga ni angka parsaorannami di panghobasion di tongatonga ni huriam, sai urupi hami masisunggulan di bagasan las ni roha, masisunggulan di bagasan toruk ni roha, asa boi uli mardalan huriam i, uli mardalan panghobasion dohot program di tongatonga ni huriam. Antong gok di Ho ma hami, gok di Ho ulaonnami sadari on, di bagasan Kristus Jesus, tangihon jala oloi ma pangidoannami. Amen. Tapuji Tuhanta, marende hita, laos tapapungu ma peleanta tu jolo, dalanta laho manumpahi panitia tahun kesehatan di bagasan taon on. Di tano on. hamu amanami, inanami, naeng masuk ma hita tu acara pelantikan. I ma di pelantikan ni sude pengurus kategorial manang seksi-seksi di tonga-tonga ni hurianta, dohot pelantikan ni panitia tahun kesehatian. Angka amang, angka inang, di tingki dijou annon goarta, molo pengurus kategorial dohot seksi-seksi, ro ma annon tu jolo on, ketua, sekretaris dohot bendahara, alai anggo tu angka anggota-anggota di ingananta ma hita jongjong. Ala adong annon 18, ingkon jongjong dison 18 manang na 16, i ma kategorial dohot seksi-seksi. Jadi marbaris ma annon dison ketua, di pudina ma annon sekretaris, di pudina ma annon bendahara, manang di jolo ma ketua, wakil ketua, sekretaris dohot bendahara, songon i ma annon molo adong wakil ketua. Jadi dimulai ma annon sian sikola minggu terus hombar di urutan na dijou i, laos songon i dohot subseksi. Molo di subseksi ina annon, parjolo ma annon barisan ni pengurus ina, baru masuk ma annon pengurus ni subseksi ina, Kamis, Naomi, dohot Debora. Songon i ma annon baru ihut ma muse tu ama, lansia dohot seterusna. Alai anggo di tahun kesehatian annon, langsung ma sude tu jolo, alai tor diatur ma. Jadi nunga huetong hami nangkin angka amang keramik na on, marjarak sada ma annon, mulai sian na kuningan annon, diatur ma sian i sada, isi ma hita jongjong sada annon di keramik i, marjarak ma keramik, songon i ma nga pas i annon urutan ni 18 tusan angka amang, asa boi teratur ibana annon di pelantikan tu annon. Baru di tahun kesehatian annon, dung sae talantik tahun kesehatian, dung mandok hata annon ketua umum tahun kesehatian, tu pudi do annon sude panitia tahun kesehatian mangarade laho masuk hita tu launching, ditomutomu ma annon dohot tortor, baru pe masuk hita annon tu pembukaan selubung manang pembukaan ni spanduk on, spanduk tahun kesehatian, laos disi ma annon pelepasan burung merpati di acara launching na naeng sipatupaonta. Dung sae annon launching, disi ma annon hami annon adong hata bimbingan saotik, baru tatutup ibadah, olat ni do acaranta annon di bagasan sadari on. Jadi songon i ma ra angka amang, angka inang, tapaihutihut ma, jala hupangido hami molo dijou goarna i tor ro ma tu jolo, alai molo anggota ni seksi do ibana, misalna seksi, anggota ni seksi ina, di bangkuna ma dohot ma jongjong, asa dohot hita na dilantik angka amang, angka inang. Hamu angka dongan sahuria di bagasan goar ni Tuhanta Jesus Kristus, tahamauliatehon ma tu Debata ala boi mardalan angka panghobasion ni hurianta HKBP Makassar on. Tontu na marudut do angka ulaon i sihobasanta. Laho manguduti ulaon i, tarpillit do nasida gabe pengurus seksi ni hurianta periode 2022-2024, i ma pengurus seksi-seksi kategorial di Dewan Koinonia, i ma seksi sekolah minggu, guru sekolah minggu, seksi remaja, pendamping remaja, seksi naposo bulung, seksi parompuan, seksi ama, seksi lansia, na di toru ni Dewan Marturia i ma seksi sending dohot seksi musik. Anggo seksi multimedia nunga dilantik di ari naung salpu, di periode na naeng ro ma muse molo dung adong periode, adong muse pergantian dilantik tu seksi multimedia. Di Dewan Diakonia i ma seksi diakoni sosial, seksi kesehatan, seksi pendidikan, dohot seksi kemasyarakatan, laos adong muse tanggap bencana naung tabentuk di ari naung salpu di tingki rapot huria, gabe sadari on ma nasida talantik, alai laos adong do lantikonta melengkapi badan audit di tonga-tonga ni hurianta untuk periode on sahat tu taon 2024. Di ombas on hupasahat hami ma mauliate godang tu sude angka amanami, inanami, pengurus seksi dohot pengurus kategorial naung leleng, na berakhir di bagasan sadari on, dung sae annon dilantik gabe serah terima nasida. Mauliate do dohononnami tu hamu angka amang, angka inang mansai godang ala ni panghobasionmu di 2 taon na mardalan di tonga-tonga ni hurianta. Tutu godang do na so boi singkop tahobasi, ala ni pandemi Covid-19. Alai dipasingkop Tuhanta ma angka naung nihobasanmuna di tongatonga ni hurianta. Nuaeng tabege ma dijahahon surat keputusan dohot ketetapan taringot tu kategorial dohot seksi-seksi ni hurianta, i ma pengurus ni seksi-seksi untuk periode 2022-2024 di toru ni koordinasi Dewan Koinonia, Dewan Marturia, dohot Dewan Diakonia. Alani i hupasahat hami ma tu amang sekretaris huria laho manjahahon keputusan dohot ketetapan ni seksi-seksi dohot kategorial. Surat Keputusan Pimpinan Jemaat HKBP Makassar Resort Sulawesi Selatan nomor 001/SK/D 17/R/2/H/1/3/2022. Pendeta Huria Kristen Batak Protestan Resort Sulawesi Selatan Distrik 17 Indonesia Bagian Timur yang berkedudukan di Makassar membaca keputusan rapat jemaat tanggal 12 Desember tahun 2021 dan keputusan Majelis Gereja Huria Kristen Batak Protestan Makassar tanggal 19 Februari tahun 2022 menimbang perlunya membentuk kepengurusan kategorial atau seksi di Gereja HKBP Makassar Resort Sulawesi Selatan untuk tugas-tugas pelayanan di tengah-tengah gereja dan penambahan anggota badan audit. Memperhatikan aturan dan peraturan HKBP 2002 setelah amandemen ketiga bab 8, rapat di HKBP pasal 28, jenis rapat 1, 2, rapat pelayanan tahbisan, majelis perbendaharaan, bendahara, sekretaris, demikian juga pelayan-pelayan untuk tugas-tugas di dewan-dewan, seksi-seksi, subseksi, dan tanggap bencana yang ada di jemaat. Memutuskan dan menetapkan, pertama, nama-nama yang tercantum dalam lampiran surat keputusan ini menjadi pengurus kategorial atau seksi di Gereja HKBP Makassar, Resort Sulawesi Selatan, Distrik 17, Indonesia Bagian Timur. Kedua, segala kegiatan yang berkaitan dengan butir tersebut di atas harus sesuai dengan aturan dan peraturan Huria Kristen Batak Protestan yang berlaku. Ketiga, masa periode 2 tahun, dari tahun 2022 sampai dengan tahun 2024, untuk pengurus kategorial atau seksi, sekolah minggu, seksi remaja, pendamping remaja, seksi naposo bulung, seksi ama, seksi perempuan, seksi lansia, seksi musik, seksi sending, seksi diakonia, diakoni sosial, seksi pendidikan, seksi kesehatan, seksi kemasyarakatan, tim tanggap bencana, guru sekolah minggu, serta tambahan badan audit. Keempat, keputusan atau ketetapan ini berlaku sejak ditetapkan dan apabila terdapat kekeliruan dalam surat keputusan ini akan ditinjau dan diperbaiki sebagaimana perlunya. Ditetapkan di Makassar pada tanggal Minggu 13 Maret tahun 2022, Pendeta HKBP Resort Sulawesi Selatan, Pendeta Rich Johnson Simamora, S.Th., M.M., distempel dan ditandatangan. Lampiran Surat Keputusan nomor 001/SK/D 17/R/2/H/1/3/2022. Susunan pengurus seksi HKBP Makassar Resort Sulawesi Selatan periode 2022 sampai dengan 2024. Dewan Diakonia, kategorial seksi sekolah minggu. Ketua, Nyonya T.O. Marpaung T. boru Hutajulu. Sekretaris, Nyonya P. Simamora J.E. boru Nainggolan. Bendahara, Nyonya D.P.S. Tambunan M.R.R. boru Lubis. Anggota, Nyonya Sintua A.D.P. Ompusunggu E. boru Sihombing. Nyonya Sintua B. Samosir Y.K. boru Silalahi. Nyonya A.I. Silalahi R. boru Manurung. Nyonya R.R. Paulus, Y.Br. boru Naibaho, S.A. Guru-guru sekolah minggu. Satu, Nyonya Sintua P.B.M. Simanjuntak, H.L. boru Siregar. Nyonya Sintua A.T. Simanjuntak, S.L.M. boru Siahaan. Nyonya H.E.L. Tobing, M. boru Sihombing. Arnold P. Marpaung. Sintua P.B.M. Simanjuntak dari parhalado, Sintua R.D. Siahaan, S.E., S.T.C. dari parhalado, calon sintua Nyonya A.F. Samosir, E.J. boru Simangunsong dari parhalado. Kategorial seksi remaja. Ketua Ketua Matthew Nikolaus Oloan Aritonang, Wakil Ketua Brenly Simatupang, Sekretaris Mainova Christine G. boru Simamora, Bendahara Putri Olivia boru Sinurat, Wakil Bendahara Ipo Miranda boru Sidabutar. Seksi kerohanian. Ya. Nathan F.G. Simanjuntak, Perel Napitupulu, Dipa Risma boru Sitorus. Seksi olahraga, Prawira Bontor Nababan, Aurelius Marpaung. Seksi humas, Nepalino F.A. Simanjuntak, Dave Wilson Pangaribuan, Aurel boru Sitopu. Pendamping remaja, D. Sihombing, Nyonya Sintua S.E. Sianipar, H. boru Situmorang. Guru koor remaja Sintua H. Simatupang. Kategorial naposo bulung. Pembina, Victor Y. Tumanggor, S.H. Penasehat, Doktor Kandidat Inggo David Purba, S.Kom., S.H., M.H. Ketua, Andreas Cristobal Simamora. Wakil Ketua, Poltak Rikinaldo Marpaung. Sekretaris, Jul Anggara Hutabarat. Wakil Sekretaris, Purnamasari boru Sihotang. Bendahara, Oksasia boru Siagian. Seksi kerohanian, Kirana Debora boru Sitorus, Ramenopa Jessica boru Sijabat. Seksi seni dan musik, Michael Edison Tambunan. Seksi humas dan sosial, Nirwanto Lumbantoruan. Seksi olahraga, Tulus LMP Ompusunggu. Guru atau pelatih koor, Nyonya H. Simanjuntak, F. boru Siahaan. Kategorial atau seksi perempuan. Ketua, Nyonya G.M. Siagian, N. boru Sitorus. Wakil Ketua, Nyonya C. Gultom, R. boru Simatupang. Nyonya H. Ritonga, S.R. boru Sibarani. Nyonya Sintua S.E. Sianipar, H. boru Situmorang. Nyonya A.W.R. Sitompul, U.R. boru Simanjuntak. Sekretaris, Nyonya R.F.H. Simanjuntak, H. boru Naibaho. Bendahara, Nyonya S.H. Nainggolan, A.S. boru Panjaitan. Seksi kerohanian, Nyonya G.H. Siregar, E.D. boru Batuara. Nyonya K.H. Silaban, M. boru Aritonang. Nyonya Sintua Insinyur H. Simatupang, H. boru Hutagalung. Seksi olahraga, Nyonya H. Hutagalung, P. boru Panjaitan. Nyonya W.M. Siahaan, D.J. boru Siagian. Subseksi Inakamis, Ketua, Nyonya H. Ritonga, S.R. boru Sibarani. Sekretaris, Nyonya P.R. Manalu, J. boru Simatupang. Bendahara, Nyonya Sintua M. Sinaga, H.I.R. boru Simatupang. Subseksi Ina Debora, Ketua Nyonya Sintua S.E. Sianipar H. boru Situmorang, Wakil Ketua Nyonya R.S. Naibaho B.M. boru Pasaribu, Sekretaris Nyonya Sintua P. Situmeang A. boru Situmorang, Bendahara Nyonya A.M.I. Silalahi H. boru Sinaga. Subseksi Ina Naomi, Ketua Nyonya A.W.R. Sitompul U.R. boru Simanjuntak, Wakil Ketua Nyonya S. Sitorus R.U. boru Manurung, Sekretaris Nyonya P.R. Manalu J. boru Simatupang, Bendahara Nyonya P. Sibarani K. boru Hutahaean. Kategorial Ama, Ketua G.H. Siregar, Wakil Ketua J. Simatupang S.P., Sekretaris Sintua H. Sitorus, Bendahara Sintua B. Samosir. Seksi Diakonia M.P. Nababan, J. Siboro. Seksi Olahraga W.M. Siahaan. Seksi Koor Sintua H. Simatupang, R. Sidabutar. Seksi Musik H. Hutagalung. Kategorial atau seksi lansia, Ketua Sintua Doktorandus P. Tampubolon, Wakil Ketua S.P. Tambunan, Sekretaris Sintua J.B. Hutagalung, Bendahara Nyonya P. Sinaga L. boru Panjaitan, Seksi Koor Nyonya J. Situmorang M. boru Sinaga. Saonari masuk tu Dewan Marturia, Seksi Seni, Ketua Sintua G. Simatupang, S.Kom., Sekretaris H.P. Sinaga, Bendahara S.P. Tambunan. Anggota W.M. Siahaan, M.R.H. Sinaga S.H., K. Nababan, J. Siboro, P. Simamora, Sintua H. Simanungkalit S.E., Sintua P. Situmeang. Seksi Musik, Ketua Sintua P.B.M. Simanjuntak, Sekretaris Victor Y. Tumanggor, Bendahara Sintua J. boru Sibarani, Anggota Nyonya W.M. Siahaan, D.J. boru Siagian, R. Sidabutar, Nyonya H. Simanjuntak, F. boru Siahaan, Matthew Nikolaus Oloan Aritonang, Sintua R.D. Siahaan, S.E., S.C.T.C. Dewan Diakonia, Ketua, Seksi Diakoni Sosial, Ketua Nyonya C. Gultom, R. boru Simatupang, Sekretaris Nyonya R.S. Naibaho, B.M. boru Pasaribu, Bendahara Sintua H. Sitorus. Anggota, Nyonya K.H. Silaban, M. boru Aritonang, Nyonya Insinyur H. Simatupang, H. boru Hutagalung, Sintua L. boru Hutabarat, Sintua P.R.M. Sinaga. Seksi Pendidikan, Ketua Sintua T. boru Tampubolon, Sekretaris Sintua R.E. boru Simbolon, Bendahara Nyonya M.D. Ratumbuisang, T. boru Siahaan. Anggota Sintua J. Pasaribu, Nyonya E.D. Girsang, E.F.L. boru Sinaga, Nyonya Sintua W. Purba, D. boru Damanik. Seksi Kesehatan, Ketua P. Silaen, Sekretaris R. Sidabutar, Bendahara Doktor Orlando Simanungkalit. Anggota, Letkol Doktor Gigi S. Purba, Doktor Dini M.P. boru Sitorus, Sintua S.E. Sianipar, Sintua S.M. boru Siringoringo. Seksi Kemasyarakatan, Ketua T.O. Marpaung, Sekretaris Sintua A.T. Simanjuntak, Bendahara P. Siregar. Anggota M. Sinaga, Sintua Tua P. Situmeang, R.S. Naibaho, R. Aritonang. Tanggap bencana, Ketua Jiko Nopri Christian Sitompul, Wakil Ketua Charles Roganda Parulian Sigalingging, anggota Erik Riko Hanggara Nainggolan, Poltak Rikinaldo Theophilus Marpaung. Tambahan anggota Badan Audit Sintua G. Simatupang. Goar-goar i angka amang, inang, sude ison nuaeng. Tanggap bencana nunga adong. Apa do? Di hamu angka dongan naung tarpillit, laos songon i nang hamu angka dongan sahaporseaon di bagasan goar ni Tuhanta Jesus. Nunga dibege hamu surat keputusan penetapanmuna gabe pengurus kategorial dohot seksi di tonga-tonga ni hurianta HKBP Makassar on. Nuaeng sungkunonnami ma hamu. Na olo do hamu mangulahon dohot patulushon angka ulaon naung disagihon jala diaturhon tu hamu hombar tu aturan dohot peraturan ni HKBP? Jala molo nunga sada rohamuna saluhutna mangalusi i, rap ma hamu mandok, na olo do ahu sai na manangkui Tuhan i, rap ma hamu. Antong, laho mamborhani hamu tu ulaon panghobasion i, hujaha ma sian buku na badia i, na tarsurat di 1 Korint 15 ayat 58. On pe hamu angka donganku na hinaholongan, marsihohot jala so muba-uba ma hamu, jala lam sumurung ma tongtong di bagasan ulaon ni Tuhan i. Ai diboto hamu do, ndang magopo halojaonmuna di bagasan Tuhan i. Amin. Mangasahon asi ni roha ni Debata, ahu pandita HKBP Resort Makassar, Sulawesi Selatan, paojakhon hamu pengurus ni seksi-seksi dohot kategorial di HKBP Makassar on, hombar tu parsagi ni angka ulaon naung diaturhon jala diputushon untuk masa bakti pelayanan 2022-2024 di huria on. Marhite-hite goar ni Debata Ama, Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot Tondi Porbadia, sai dipargogoi, sai diparbisuhi, jala diparsahalai Tuhan i ma hamu, laho patulushon ulaon panjouon i, di na laho marsaor manindangi dohot marhobas di tonga-tonga ni huriana i, bahen sangap di goar ni Tuhanta i. Amin. Angka amang, angka inang balik kanan, alai tong dope di tempat, balik kanan asa mangadop tu ruas do hita. Ida balik kanan. Angka amang, angka inang, on ma nuaeng angka amanta dohot inanta na laho manghobasi hita di tonga-tonga ni hurianta marhite seksi-seksi dohot kategori-kategori na adong di tonga-tonga ni hurianta. Alani i tajangkon ma nasida di bagasan las ni roha, tatangiangkon ma nasida asa margogo, taurupi ma nasida asa boi mardalan hombar tu rencana dohot tu program di angka seksi-seksi dohot di angka kategori-kategori na adong di tonga-tonga ni hurianta. Tuhanta pardenggan basa i ma mangurupi, mandongani dohot patauhon nasida di ulaon i. I ma pelantikan ni pengurus ni angka kategori-kategori dohot seksi di tonga-tonga ni hurianta. Alani molo foto bersama, annon ma ra angka amang, angka inang, dung sae ibadah ma hita, sude unang tor mulak hita annon, apalagi na dilantik, rap foto bersama ma hita annon, alani boi ma jolo hamu hundul tu hundulanmuna angka amang, angka inang. Nuaeng masuk ma hita tu pelantikan panitia taon keseharian. Sude ma ro tu jolo annon, alai diatur ma tong parjarakna, alai panitia inti annon di jolo marbaris buti, baru annon di pudi ma dohot koordinator-koordinator, baru annon angka seksi-seksi tu pelantikan taon keseharian. Di hamu amanami, inanami, nuaeng masuk ma hita tu pelantikan ni panitia taon keseharian di tonga-tonga ni hurianta HKBP Makassar on. Hombar songon tu program ni hurianta orientasi pelayanan di tahun 2022, i ma taon keseharian. Alani nunga tarpillit nasida gabe panitia taon keseharian. Alani tabege ma surat ketetapan dohot keputusan na mardomu tu kepanitiaan i na jinahahon ni amang sekretaris huria. Surat Keputusan Pimpinan Jemaat HKBP Makassar Resort Sulawesi Selatan nomor 003/SK/D 17/R/2/H/1/3/2022. Yang bertanda tangan di bawah ini Pendeta HKBP Resort Sulawesi Selatan, Distrik 17, Indonesia Bagian Timur, yang berkedudukan di Jalan Rajawali nomor 14, Makassar, menimbang perlu membentuk panitia taon kesehatian HKBP Makassar Resort Sulawesi Selatan, mengingat dan memperhatikan orientasi pelayanan HKBP tahun 2022, tahun kesehatian. Kedua, keputusan rapat majelis tahbisan HKBP Makassar Resort Sulawesi Selatan tanggal 19 Februari tahun 2022 memutuskan dan menetapkan nama-nama yang tercantum dalam lampiran surat keputusan ini adalah panitia tahun kesehatian di HKBP Makassar Resort Sulawesi Selatan dengan ketentuan tugas dan masa periode sebagai berikut. Satu, seluruh panitia tahun kesehatian mempunyai masa periode. Bila sudah ada laporan pertanggungjawaban dan telah dibubarkan pimpinan Jemaat HKBP Makassar Sulawesi Selatan, terhitung mulai tanggal surat keputusan ini dikeluarkan. Dua, melaksanakan tugas sesuai dengan susunan kepanitiaan yang terlampir dalam surat keputusan ini. Demikian surat keputusan ini dibuat untuk dilaksanakan. Apabila ada kekeliruan dan dalam membuat surat keputusan ini akan ditinjau untuk diperbaiki kembali. Tuhan memberkati kita semua. Ditetapkan di HKBP Makassar, hari Minggu tanggal 13 Maret tahun 2022, Pendeta Resort, Pendeta HKBP Resort Sulawesi Selatan, Pendeta Ritz Johnson Simamora, S.Th., M.M., ditandatangani dan stempel. Lampiran surat keputusan nomor 003/SK/D 17/R/2/ H/1/3/2022. Susunan Kepanitiaan Tahun Kesehatian HKBP Makassar Resort Sulawesi Selatan. Ketua Umum, Pendeta Korisman D.M. Lubis. Ketua 1, Sintua Insinyur H. Simatupang. Ketua 2, Sintua H. Simatupang. Ketua 3, Sintua E. Boru Silaen. Sekretaris Umum, Sintua H. Simanungkalit. Wakil Sekretaris 1, Sintua B. Samosir. Wakil Sekretaris 2, Sintua S.E. Sianipar. Wakil Sekretaris 3, Calsit R.P. Sigalingging. Bendahara, Sintua S.M. boru Siringoringo. Wakil Bendahara, Nyonya R. Simanjuntak boru Naibaho. Seksi acara, Koordinator, S. Pangaribuan. Anggota, J. Simatupang, Nyonya H. Simanjuntak, F. boru Siahaan, Nyonya R.S. Naibaho, B. boru Pasaribu. Seksi perlombaan, Koordinator, Nyonya G.M. Siagian, N.A. boru Sitorus. Anggota, Sintua G. Simatupang, Sintua A.T. Simanjuntak, Nyonya Sintua P.B.M. Simanjuntak, H.L. boru Siregar, Matthew Nikolaus Oloan Aritonang, Andreas Christopher Simamora. Seksi Pembinaan dan Pengembangan Bakat, Koordinator, Diakones Elvina boru Sinaga. Anggota, Sintua J. Pasaribu, R. Sidabutar. Ya. Seksi Kegiatan Usaha, Koordinator, Sintua E. boru Silaen. Wakil Koordinator, Sintua R.D. Siahaan. Anggota, Nyonya C.H. Gultom boru Simatupang, Nyonya K.S. Silaban, M. boru Aritonang, Sintua R.E. boru Simbolon, Sintua L. boru Hutabarat, Sintua T. boru Tampubolon, Sintua J. boru Sibarani, Calsit E.J. boru Simangunsong, Nyonya T. Marpaung boru Hutajulu, Jiko Sitompul, A. Banjarnahor, P.D.A. Nababan. Seksi Konsumsi, Koordinator, Nyonya Sintua S.E. Sianipar boru Situmorang. Anggota, Nyonya H. Ritonga, S.R. boru Sibarani, Nyonya Sintua P. Situmoyang boru Situmorang, Nyonya Sintua A.D.P. Ompusunggu boru Sihombing, Nyonya A.W.R. Sitompul, U.R. boru Simanjuntak, Nyonya G.H. Siregar boru Batuara, Nyonya S.H. Nainggolan, A.S. boru Panjaitan. Seksi Perlengkapan, Koordinator, G.H. Siregar. Anggota, Sorry, ada yang tertinggal. Untuk Seksi Pembinaan dan Pengembangan Bakat, Nyonya S.H. Manurung, A.Y.L. boru Sirait. Seksi Konsumsi, Nyonya Sintua S.E. Sianipar boru Situmorang, Nyonya H. Ritonga, S.R. boru Sibarani, Nyonya Sintua P. Situmoyang, R. boru Situmorang, Nyonya Sintua A.D.P. Ompusunggu boru Sihombing, Nyonya A.W.R. Sitompul, U.R. boru Simanjuntak, Nyonya G.H. Siregar boru Batuara, Nyonya S.H. Nainggolan, A.S. boru Panjaitan. Seksi Perlengkapan, Koordinator, G.H. Siregar. Anggota, Sintua A.D.P. Ompusunggu, Sintua H. Sitorus. Seksi Keamanan, Koordinator, H. Hutagalung. Anggota, P. Silaen, P. Simamora. Seksi Dokumentasi atau Publikasi, Koordinator, R. Simanjuntak. Anggota, tim multimedia. Di hamu angka dongan na hinaholongan di bagasan Kristus Jesus, sude ruas ni huria dohot hamu angka amanami, inanami naung tarpillit gabe panitia tahun kesehatian di taon 2022 on. Nunga dibege hamu surat keputusan ketetapan muna na gabe panitia tahun kesehatian di taon 2022 on. Alani i na manungkun ma ahu di hamu nuaeng. Na olo do hamu mangulahon dohot patulushon na ulaon program ni hurianta, laho pahepathon ni pelayanan di bagasan taon 2022 on, tarlumobi ma mangulahon hombar program ulaon ni tahun kesehatian di hurianta di HKBP Makassar on. Molo sada do hamu mangurusi sada nuaeng, rap ma hamu mangurusi na olo ahu, sai didongani Debata ma ahu. Antong ahu pandita HKBP Resort Sulawesi Selatan, paojakhon hamu gabe panitia tahun kesehatian 2022, hombar tu parsagi ni angka ulaon naung diaturhon di rabot panitia dohot diaturhon di tongatonga ni hurianta di HKBP Makassar on. Marhitehite goar ni Debata Ama, Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot Tondi Porbadia, sai dipargogoi, sai diparsahalai, jala diparbisuhi Tuhan i ma hamu, laho patulushon dohot mangulahon panjouon i, laho marsaor, manindangi, marhobas di tongatonga ni huriana, bahen sangap di Tuhanta i. Amen. Balik kanan ma hita angka amang, tu san ma tapadop. Di hamu angka amanami, inanami, angka amanami, angka inanami, angka amanta, inanta naung tarpillit nasida laho manghobasi tahun kesehatian di tongatonga ni hurianta. Launsingonta ma annon aha do na naeng siulaonta, aha na naeng sihobasanta, annon ma talaunsing dung sae pelantikan on. Alai pangidoannami dohot elekeleknami angka amang, na parjolo tatangiangkon ma nasida margogo mangula ulaon i laho manghobasi di tahun kesehatian on. Na paduahon, rap ma hita kerjasama laho patulushon angka sude program kerja di tongatonga ni tahun kesehatian, asa tutu mamboan las ni roha tahun kesehatian on, jala gabe tutu na boi pasadahon hita di tahun kesehatian on di hurianta HKBP Makassar on. Na patoluhon, asa boi denggan mardalan, masisunggulan hita atik boha adong na hurang lobi angka amang angka inang di ulaon, di panghobasion dohot di pelayanan nasida, asa boi denggan uli tu joloan ni ari jala marparbue na dumenggan. I ma ra sipasahatonnami angka amang angka inang, nuaeng langsung ma nasida tu pudian, hamu angka amanami, inanami panitia naung dilantik, Asa masuk hita tongkin nari tu launching, laos pinasahat ma annon tu Amang Simatupang laho mamboan acaranta sadari on. Borhat ma hamu, asa diaturhon Amang Simatupang ma. Ya, mauliate ma. Jadi untuk selanjutnya kita akan lanjutkan untuk launching Tahun Kesehatian. Jadi untuk itu, kepada semua yang sudah terpilih untuk mengambil tempat di depan gedung sekolah minggu. Ya. Jadi untuk selanjutnya kita akan masuk ke kata sambutan dari panitia, sorry, dari ketua Tahun Kesehatian, Amang Pendeta Lubis. Kami persilakan. Horas ma di hita saluhutna. Di hamu amanami dohot inanami, mauliate ma di Tuhanta, di ulaonta sadari on, naung dilantik hami panitia Tahun Kesehatian di tonga-tonga ni hurianta na naeng siulahononta di taon 2022 on. Parjolo dohononnami ma tu hita di hamu angka amang dohot hamu inang, hombar tu orientasi pelayanan ni hurianta HKBP di taon 2022 on, i ma na digoari Tahun Kesehatian, sehati sepikir. I do na diharaphon ni hurianta di tonga-tonga ni hurianta HKBP on, bahwa jemaat akan semakin sehati sepikir, hidup di dalam keharmonisan di tengah-tengah komunitas pelayanan dan juga kehidupan berjemaat kita. Jala Tahun Kesehatian on do nang tong gabe na gabe program ni tonga-tonga ni hurianta. Jala menindaklanjuti i nunga be ditetaphon, diputushon jala dilantik hami na gabe panitia laho melaksanahon Tahun Kesehatian di tonga-tonga ni hurianta. Jala porlu botohononnami di hamu angka amang dohot hamu inang, tahalashon do denggan angka pardalanan ni hurianta nang songon i angka na taputushon di tonga-tonga ni hurianta, i ma taringot tu anggaran ni hurianta. Tahamauliatehon do ndang be marhite pesta taulahon laho papunguhon dana laho menutupi anggaran ni hurianta. Ndang marhite pesta be tapatupa laho pengumpulan dana asa adong manggohi anggaran ni hurianta na hurang. Alai taputushon do molo tung pe tapatupa pesta di hurianta, pesta rohani do i. Mensyukuri kebersamaan kita seluruh jemaat. Alani i pos do rohanami di hamu angka amang dohot hamu inang, ala naung tapadalan di tonga-tonga ni hurianta i ma na digoari manang pilihan bertingkat pe i, alai diharaphon hurianta do asa tung boi hita mangalehon pelean bulanan dohot denggan di tonga-tonga ni hurianta. Tapasahat ma sian haporseaonta, asa sian i ma boi denggan mardalan sude taringot tu angka anggaran di tonga-tonga ni hurianta. Alani i, hami dipabangkit hurianta gabe panitia Tahun Kesehatian di tonga-tonga ni hurianta on, di hamu angka amang dohot hamu inang, adong ma annon angka piga-piga kegiatan na naeng sipatupaonnami, na naeng siulahononnami laho melaksanahon saluhutna i. Adong piga rangkaian kegiatan, pesta puncak nunga mardalan, adong dope annon di pesta HUT, ulang tahun ni hurianta, songon i nang di pesta rohani, dohot di penutupan, dohot di pesta puncak Tahun Kesehatian di tonga-tonga ni hurianta. Jala di selang-seling i ma annon, adong ma tapatupa angka perlombaan, adong ma tapatupa disi angka na digoari angka pembinaan, i do nang diharaphon di tonga-tonga ni hurianta annon, adong ma angka kebersamaan sian hita saluhutna, olo hita lam denggan tu joloan ni ari on. Hombar tusi di hamu angka amang dohot hamu inang. Tong do hami marpangidoan tu hita saluhutna. Nang pe naung digoari nangkaning molo ndang adong be papunguhon anggaran hita marhite angka pesta, alai hami panitia marpangidoan hami mangelek-elek tu hamu amang dohot hamu inang, asa tung urupi hamu hami laho mandalanhon ulaon tahun kesehatan di tonga-tonga ni hurianta. Marhite haradeonta olo hita mandohoti angka ulaon naung ditotophon, angka ulaon naung direncanahon ni panitia annon, asa boi denggan tajangkon jala ro hita jala boi hita parsidohot hita laho menyukseshon tahun kesehatan. Na paduahon, tong marpangidoan hami asa tung boi nang urupanmuna hami, i ma marhite angka pendanaan. Molo uli rohanta boi urupanmuna hami marhite angka pendanaan laho manghobasi saluhutna on, denggan jala uli hupasahat hami mauliate di hamu amang dohot hamu inang. Mungkin adong do piga-piga teknis na boi sipatupaonnami, boha cara boi laho papunguhon angka dana laho kegiatanta di tahun kesehatan on. Nang pe tagoari ndang adong be papunguhon dana hita tu anggaran, alai minimal pasti adong do porlu dana na naeng si kegiatan-kegiatan na naeng siulahononta marhite tahun kesehatan on. I ma pangidoannami di hamu angka amang dohot hamu inang, jala tu panitia naung dibentuk, naung tarpillit, pos rohanami di hamu angka amang dohot hamu inang, asa rap bekerja sama hita, semangat hita laho mandalanhon on. I ma jo saotik na boi hupasahat hami di hamu angka amang dohot hamu inang, songon sambutan sian hami panitia di naung dilantik jala naeng laho melaunching tahun kesehatan hita di tonga-tonga ni hurianta. Boti ma, mauliate, horas. Mauliate ma di Amang Pendeta Lubis sebagai Ketua Panitia Tahun Kesehatan. Jadi kepada Amang dan Inang nanti di depan, khusus yang koordinatornya aja di depan, terus yang anggota boleh di belakang supaya lebih rapi. Untuk itu, untuk menyambut panitia tahun kesehatan, disambut dengan tortor, kita boleh marende dari nomor 730. Tuhan. Angka amang, angka inang, on ma rangkaian ni acara selanjutna, annon pe anggo pelepasan burung tongkin nai pe, na parjolo adong ma pengantar sian hami annon, na paduahon, ndang boi, nggak bisa Jeremy masuk, Jeremy? Acaranya? Dung adong annon pengantar sian hami, baru pembukaan spanduk manang selubung on, baru annon pelepasan burung ma, burung merpati sebagai lambang ni ketulusan dan kesehatian. Jadi untuk nanti pembukaan spanduk akan dipimpin oleh Amang Pendeta Resort, terus dari perwakilan-perwakilan dari kategorial lansia, kategorial ama, kategorial ina, naposo bulung, remaja, sekolah minggu. Jadi totalnya nanti ada delapan orang. Huria na hinaholongan ni Tuhanta Jesus Kristus, di tingki on masuk ma hita tu acara launching orientasi pelayanan HKBP tahun 2022, i ma tahun kesehatian, dohot tema Sehati Sepikir dalam Satu Kasih, Satu Jiwa, dan Satu Tujuan, seperti tertulis dalam Filipi 2 ayat 2. Dan subtema, mewujudkan kesehatian dan kesetiakawanan bagi gereja, masyarakat, dan bangsa. Orientasi pelayanan HKBP 2022 manjou hita asa sada di bagasan holong ni roha, saroha sapingkiran. Asa molo sada hita laho paembakhon pelayanan di tongatonga ni huria, dipatogu Debata do hita laho mangulahon saluhut program tahun kesehatian on. Didongani Ibana do hita patupa angka ulaon na marragam i di tongatonga ni huria. Sai patau ma hami ale Tuhan, laho pasauthon sangkapMu di huria HKBP Makassar. Di bagasan roha mauliate tu Tuhan Debata pardenggan basa i di tingki on, ahu Pandita HKBP Resort Sulawesi Selatan, mamuhai manang melaunching pelaksanaan tahun kesehatian di huria HKBP Makassar on tahun 2022 on, marhitehite goar ni Debata Ama, Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot Tondi Porbadia, sai dipargogoi, diparsahalai, jala diparbisuhi Tuhan Debata ma hita saluhutna, dohot panitia, dohot sude ruas ni huria, patulushon program ni hurianta, bahen sangap di Tuhanta i. Amen. Kami undang untuk naik ke panggung Ketua Panitia, Ketua Lansia, Ketua Ama, Ketua Ina, Naposo Bulung, Remaja, dan Sekolah Minggu. Totalnya ada delapan orang untuk pembukaan spanduk tahun kesehatian. Songon tanda na tamulai tahun kesehatian, naeng mambuka spanduk on ma hita. Tanda naeng mulanta mamulai sadari on, sude panghobasion di tahun kesehatian, alani tamulai ma, dibuka ma amang, asa laos boi tajaha jala taihuthon, i ma program tahun kesehatian di tahun 2022 di HKBP, jala secara khusus ma i di HKBP Makassar. Angka amang, angka inang, on ma tahun kesehatian orientasi pelayanan HKBP tahun 2022 di HKBP Makassar Resort, Sulawesi Selatan, Distrik 17, Indonesia bagian Timur. tema sehati sepikir dalam satu kasih, satu jiwa, dan satu tujuan, seperti tertulis dalam Filipi 2 ayat 2, dengan subtema mewujudkan kesehatian dan kesetiakawanan bagi gereja, masyarakat, dan bangsa. Sesuai dengan kesepakatan panitia dan sekaligus petunjuk dari kantor pusat HKBP, ada beberapa kegiatan yang harus kita laksanakan. Yang pertama, tanggal 13 Maret 2022, kegiatan launching Tahun Kesehatian, i ma na taula sadari on. Mulai sadari on adong ma kegiatan Tahun Kesehatian, dohot mungkin angka perlombaan-perlombaan, hombar di pangatur ni panitia manungkun selanjutnya. Baru tanggal 22 Mei 2022, kita gabungkan dengan hari ulang tahun HKBP Makassar yang ke-61 di tanggal 22 Mei 2022, dirangkaikan ma muse tu kegiatan-kegiatan di Tahun Kesehatian. Laos songon i muse di tanggal 31 Juli 2022, kita lakukan pesta huria, pesta rohani di tonga-tonga ni huriata, dirangkaikan Tahun Kesehatian dohot angka perlombaan songon naung niumumhon ni amanta ketua umum nangkin. Baru di tanggal 9 Oktober 2022, pesta puncak Tahun Kesehatian, patupaonta ma i, laos i ma penutupan Tahun Kesehatian di tonga-tonga ni huriata. Alani i tepuk tangan ma hita angka amang inang saonari. Iya. Program di tonga-tonga ni huriata. Angka amang, angka inang, tasengaja do pelepasan merpati sadari on, tanda kesetiaan, jala laos sekaligus mewujudkan perdamaian. Orang yang berdamai pasti bisa sehati sepikir. Alani i di bagasan tingki on diwakili sude angka kategori-kategori di tonga-tonga ni hurianta, pimpinan jemaat, ketua umum, songon i nang kategori ama, ina, lansia, sikola minggu, remaja dohot naposo bulung, naeng dilepas i ma burung merpati on, pertanda tamulai ma ulaonta, tamulai ma perdamaian dohot las ni roha, kesehatian di tonga-tonga ni hurianta. Jala asa sahat tu sandok portibi on, songon parborhat ni burung merpati on, di na badia tu desa na ualu, songon i ma parsahat ni pangontak pangkorhon ni tahun kesehatian na tapatupa sadari on. Alani i rap ma hita melepas di bagasan goar ni Debata Ama na Tondi Porbadia, tamulai ulaonta on, tapatupa ma pelepasan merpati. Satu, dua, tiga. Martobang ma hita sude. Molo adong na naeng memelihara, boi ma dipelihara nang tu selanjutna. Alani i tepuk tangan ma hita angka amang, angka inang. Nunga tabuhai be ulaon i ma tahun kesehatian tahun 2022. Laos dison ma ra huboan hami saotik bimbingan dohot pengarahan na mandongani ulaon di dison panitia. Di hamu angka amanami, inanami dohot panitia. Mauliate ma di basabasa ni Debata ditotophon pimpinan ni hurianta sataon on, tahun kesehatian, i ma kelanjutan ni tahun pemberdayaan. Adong do manang na piga program na balga di tonga-tonga ni hurianta di tahun kesehatian on. Na parjolo sahali nunga dipatupa launching di kantor pusat dohot di angka distrik, taringot tahun kesehatian on. Naeng manjou hita, sasada saroha hita marlangkah mardalan di pelayanan di tonga-tonga ni hurianta. Jala di tahun kesehatian on nunga adong ulaon na balga na ingkon ditorushon, i ma naung boi nuaeng denggan dana pensiun ni HKBP. Naung boi tarpapupu hita nunga lobi 100 miliar, na mungkin lobi hurang 20 miliar nai ingkon torushononta ma i sahat tu bulan 10 na naeng ro. Jala torushononta ma muse program na mansai balga di tonga-tonga ni huria. I ma na gabe adong di tonga-tonga ni hurianta sistem penggajian pelayan na full timer secara sentralisasi manang sian kantor pusat. Nunga diangan-anganhon jala dikonsep i mulai taon 95, alai on ma realisasina naeng boi nian molo dipatulus Tuhanta di selesai sinode godang di bulan Oktober na naeng ro, putushononna ma gabe adong sentralisasi di tonga-tonga ni hurianta. Jala patupaonta ma di tonga-tonga ni hurianta angka amang songon naung tabaen dison, launching nunga tapatupa, nunga hot hari ulang tahun, patupaonta ma do pesta huria do pesta puncak. Mardomu tusi ingkon na saroha do hita asa boi mardalan. Alai adong do naeng lurushononnami, nami nunga dipatorang amang pandita Lubis nangkin. Angka amang angka inang, panitia tentu membutuhkan dana do. Molo di ari naung salpu, na saleleng ni pesta huria adong tabaen laho pamasukhon tu kas ni huria manang biaya pengelolaan ni huria 300 juta, alai anggo nuaeng ndang pola tusi be taarahkan. Sude molo adong pe dana na masuk tu panitia, pakeonna nama i untuk pengelolaan di panitia tahun keseharian, asa boi marolop-olop marlas ni roha hita. Ndang pola be tu huria 300 juta, alai untuk pengelolaan. So tung adong persepsi sian hita. Ndang adong be sibubuan laho tu pesta on, manang ndang adong be sipasahaton. Adong do anggo tu pesta, alai untuk biaya operasional ni huria, ndang i be tapake. Ala mauliate ma di Tuhanta marhite na ungkap manang na piga ruas ni huria na pasahathon pilihan bulananna lobi sian na tahirim, lobi sian na naung ditetapkan. Mansai las rohanta, nunga taida i di laporan keuangan, nunga taida di huanta mansai denggan tu sahat tu bagasan tingki on. Alani i angka amang, rap ma hita masiurupan, masipajolo-joloan, laho mambaen na dumenggan di pelayanan on. Margogo ma angka amang angka inang panitia. Tontu mansai ganjang do ulaon on, rangkaian panitia hampir 1 tahun penuh. Alani i dipasu-pasu Tuhanta ma hamu, dipargogoi na niuluhon ni amang pandita Horis Lubis laho manguluhon do pangkobasi di kepanitiaan di bagasan taon on. I ma ra sipasahatonnami, Tuhanta ma margogoihon, Tuhanta ma mamasu-masu hita saluhutna. Mulak ma hamu angka amang angka inang. Terima kasih kepada panitia yang terpilih untuk kembali ke tempat duduk masing-masing. Selanjutnya kita lanjutkan acara berikutnya. Angka amang angka inang, asa tutu tatutup parmingguonta, marende ma hita sian nomor 121 ayat 1, laos jongjong ma hita saluhutna. Tapasahat ma pelean na tapapungu tu adopan ni Debata, martangiang ma hita. Ale Debata Amanami na di banua ginjang, Ho do haroroan ni saluhut silehonlehon na denggan dohot na so basa na mau diutus. Hupasahat hami ma sian na nilehonMi tu hami peleannami tu Ho. Sai jalo ma gabe uap na hushus di jolom. Pasupasu ma i jala ramoti, asa huparhaseang hami pelean on patimbulhon harajaonMu di tongatonga ni huriaM dohot di portibi on. Buhai ma rohanami marhitehite TondiM, asa lam tanda hami godang ni silehonlehonMi tu hami, asa lam girgir hami mandok mauliate tu Ho, marhitehite Jesus Kristus Tuhannami. Amen. banua ginjang, sai pinarbadia ma goarMu, sai ro ma harajaonMu, sai saut ma lomo ni rohaM di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari, sesa ma dosanami, songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan, palua ma hami sian pangago. Mulak ma hamu di bagasan dame, laos jalo hamu ma pasupasu sian Debata. Dipasupasu jala diramoti Tuhan Debata ma ho. Disondangkon Tuhan Debata ma bohina tu ho jala asi ma rohana mida ho. Dipadompakkon Tuhan Debata ma bohina tu ho, jala dipasaorhon ma damena tu tondim. Angka amang, angka inang, sabar ma hita tongkin, adong do diprakarsai inang Nyonya Gultom boru Simatupang dohot dongan nasida, lampet dohot sinumon di hita, boi ma tajalo, laos boi ma dalanta laos mulak, asa margogo hita mulak, anggo mangan di jabunta be ma hita mangan angka amang inang. Horas ma di hita saluhutna. Foto bersama ma hita tu pengurus na dilantik. Tu angka naung dilantik nangkin boi ma hita satongkin foto bersama. Seksi dohot tu pengurus kategorial. Naung dilantik nangkin pengurus seksi dohot kategorial, asa foto bersama ma hita angka amang. Cek. Somba ma Jahowa Debatanta. Amin, haleluya. Sigomgom langit tano on ro di isina. Amin, haleluya. Beta hita laho marsinggang tu jolona. Amin, haleluya. Amin, na badan Jahowa. Amin, haleluya. Endehon, amin, haleluya. Endehon, amin, haleluya. Endehon, amin, haleluya. Endehon, amin, haleluya. Puji ma Jahowa Debatanta. Amin, haleluya. Parasi roha. Debata do Jahowa. Amin, haleluya. Tapatimbul ma goar ni Debatanta. Amin, haleluya. Na tigor jala na sun gogo salelengna. Amin, haleluya. Amin, haleluya. Amin, haleluya. Amin, haleluya. Amin, haleluya. Endehon, amin, haleluya. Endehon, amin, haleluya. Endehon, amin, haleluya. Endehon, amin, haleluya. Cek, cek. Yo. Ho do naeng ihuthononku, ale Jesus, ale Tuhan. Ai malua jala taruli au, dung hupajonok tu lambungmi. Nang di sandok hinauli dohot angka bungabunga i, ndang na boi be ganggu au tahe. Ho nama hupillit dalanmi. Aha nitogihon au Tuhan, patuduhon dalanmi tu au, unang be pasombu lilu au, sai togu au jonok tu Ho. Nang di sandok hinauli dohot angka bungabunga i, ndang na boi be ganggu au tahe. Ho nama hupillit dalanki. Aha nitogihon au Tuhan, patuduhon ma dalanmi tu au, unang be pasombu lilu au, sai togu au jonok tu Ho. Ala nitogihon au Tuhan, patuduhon ma dalanmi tu au, unang be, unang be pasombu lilu au, sai togu au jonok tu Ho. Unang be pasombu lilu au, sai togu au.